Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫулсем такӑр пулмалла, ачасен канӑвне йӗркелемелле. Республика ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче тӗрлӗ ыйту хускатрӗҫ. 40 ытла йывӑҫ-тӗм. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне йӗркелесе янӑранпа 25 ҫул ҫитнине халалласа ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Пӗр кӗмӗл тата тӑватӑ бронза медаль. Шупашкарта мас-рестлинг енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ иртрӗ. Ҫуллахи каникулта ачасем вӑхӑта епле ирттерессине республика ертӳлӗхӗн канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Мӗн чухлӗ путевка хатӗрленине тата вӗсене мӗн хакпа туянма пултарнине манӑн ӗҫтешсем каласа параҫҫӗ. Ҫуллахи кануччен пӗр уйӑх юлчӗ. Каникула ачасем усӑллӑ та интереслӗ ирттерччӗр, ҫав вӑхӑтрах вӗсен сывлӑхне те ҫирӗплетме май пултӑр. Кӑҫал шкул ҫумӗнчи тата сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсем ҫуллахи тата кӗрхи каникулсенче 102 000 ачана йышӑнмалла. Ҫакӑ пӗлӳ илекенсен 65 проценчӗ пулать. Ку тӗллевпе хыснара 500 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Ен вӗрентӳ министрӗ Сергей Кудряшов ҫуллахи каникулта хула тулашӗнчи лагерьсенче 14 000 шкул ачи сывалмаллине калать. Кану вырӑнӗсем тӑватӑ тапхӑрпа ӗҫлӗҫ. Пурӗ ку енӗпе тӑватҫӗре яхӑн пӗрлешӳ тимлемелле. Профильлӗ тапхӑрта канмалли путевка хакӗ 16 464 тенкӗпе, сывлӑх сыватассипе ҫыхӑннӑ путевка 14 962 тенкӗпе танлашать. Вӗрентӳ министрӗ кӑҫал та пур ҫӑмӑллӑха сыхласа хӑварнине палӑртрӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьери ачасен ҫак палӑртнӑ хаксен пилӗк процентне ҫеҫ тӳлемелле. Ҫемье тупӑшӗ мӗн чухлӗ пулнине кура путевкӑн 20, 30, 50 процентне пама тивет. Саккуна пӑснӑ ачасен канӑвне мӗнле йӗркелесси те шухӑшлаттарать Чӑваш Ен ертӳҫине. Паян республикӑра йӗрке хуралҫисем 200 ытларах ачана шута илнӗ. Вӗсем профильлӗ сменӑра утӑ уйӑхӗн вӗҫӗнче, ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче канмалла. Планеркӑра ҫул-йӗр ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Вӗсене ҫӗнӗрен тума е юсама кӑҫал хыснара 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Районсем пӑхса тӑракан ҫулсене илсен, вӗсенчен 100 ытларах ҫухрӑмне тӗпрен юсамалла. Ҫӗнӗ ҫулсем тума та палӑртаҫҫӗ. Паллах, ҫул хӗрринче ҫутӑсем вырнаҫтарассипе те тимлӗҫ. Пӗтӗмпе 7 ҫухрӑм тӑршшӗнче юпа лартса хунарсем ҫакмалла. Кӑҫал пурӗ районсенче 101 вырӑнта ҫул саракана юсакана курӑпӑр. Регион шайӗнче 27 объектра 74 ҫухрӑм ҫула та тӗпрен юсама палӑртнӑ. Пур ҫулсемпе те хаклашу ыйтӑвӗ ҫу уйӑхӗнче уҫӑмланмалла. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ҫул юсанӑ ҫӗре яваплӑ пӗрлешӳсене ҫеҫ явӑҫтармаллине хытарсах каларӗ. Ӗҫе вӑхӑтлӑ пурнӑҫлассипе нимӗнле чӑрмав та ҫуккине, ҫулсем вара пурте паха та чӑтӑмлӑ пулмаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес тесен йӗрке хуралҫисен патшалӑх влаҫӗпе те вырӑнти хӑй тытӑмлӑхпа та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Ҫине-ҫине преступлени тӑвакансене ытларах тимлӗх уйӑрмалла. Кун пирки паян Михаил Игнатьев йӗрке ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен координаци канашлӑвӗн ларӑвӗнче каларӗ. Видео ҫыхӑну мелӗпе ирттернӗ пухӑва муниципалитет пӗрлешӗвӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ҫынсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессипе йӗркеленӗ координаци канашлӑвӗн ларӑвӗсене час-часах ирттереҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусене ятарлӑ йышпа пӑхса тухаҫҫӗ. Йӗркене пӑснисем йӑнӑш ҫул ҫине тепӗр хут тӑнӑ тӗслӗхсем сахал марри пӑшӑрхантарать. Федерацин айӑплава пурнӑҫлакан службин республикӑри управленийӗн пуҫлӑхӗ Александр Работа пӗлтернӗ тӑрӑх, колонисенчен тухнӑ ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарассипе яваплисем ҫур ҫул маларах ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш кварталта, сӑмахран, ирӗке тухнӑ 902 ҫынран 365-ӗшӗ ҫийӗнчех кирлӗ пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫе вырнаҫма васкаманнисем те пур. Ун пеккисем тепӗр хут преступлени тума та иккӗленмеҫҫӗ. Кӑтартусем тӑрӑх чылайӑшӗн ҫав вӑхӑтра яланхи тупӑш ҫӑлкуҫӗ пулман. Республика пуҫлӑхӗ вӗсене ытларах тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Патшалӑх влаҫ органӗсен тата право хуралӗн тытӑмӗсен ертӳҫисене республикӑра преступленисен шутне чакарас тӗлӗшпе курӑмлӑ ӗҫленӗшӗн тав тунӑ май малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме сунчӗ. Килсӗр ҫуртсӑр ҫынсене те шута илме пулӑшма сӗнчӗ. Ял ҫыннисем уй-хирте ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал Пӑрачкав районӗн ҫӗрӗсем ҫинче Китайран килнӗ инвесторсем те вӑй хураҫҫӗ. Чӑваш Ен Сычуань проект ӑнӑҫлӑн пурнӑҫа кӗрсе пырать. Иртнӗ ҫур ҫулта темиҫе ҫӗр лаптӑкне Китай ҫыннисене тара парас тӗлӗшпе нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Чӑваш Ен Сычуань проектпа килӗшӳллӗн Пӑрачкав тӑрӑхӗнче 5000 гектарпа Китайри инвесторсем усӑ курӗҫ. Паянхи кун тӗлне 4500 гектарне ӗҫе кӗртме хатӗрлесе ҫитернӗ те ӗнтӗ. Уйӑрнӑ лаптӑкра китайцсем ытларах выльӑх апачӗ ҫитӗнтерес тӗллевлӗ. Кирлӗ техникине те, ӗҫлекенсене те аякран илсе килес темен. Ҫывӑхри пӗрлешӳсене явӑҫтарнӑ. Ҫапла майпа таврара пурӑнакан 30 ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. пӗлтернӗ. Чӑваш Ен Сычуань агропарк пуҫлӑхӗ Джен Хуан Тао каланӑ тӑрӑх, проект 3 ҫултан туллин ӗҫлесе каймалла. Унта 3500 ӗне тытмалли комплекс та кӗрет. Пирӗн республикӑна ҫакӑ 10 миллиард тенкӗ хушма укҫа илсе килӗ. Асӑннӑ проекта пурнӑҫланӑ май экономика ыйтӑвӗсемпе танах тавралӑха упрасси те малти вырӑнта. Китайран килнӗ инвесторсенчен ҫакна ҫирӗп ыйтӗҫ. Паян Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсен кунӗ. Республикӑн гербне, гимнне тата ялавне ҫирӗплетнӗренпе кӑҫал 27 ҫул ҫитет. Чӑваш гербӗпе ялавӗн авторӗ Элли Юрьев. Кунта чӑваш халӑхӗн историйӗ те, ӗмӗртен ӗмӗре пыракан ӗҫӗ-хӗлӗ те сӑнланнӑ. Гимншӑн вара Герман Лебедев композиторпа Илле Тукташ поэта тав тумалла. Вӑл пӗлтерӗшлӗ пухусемпе ларусене, спорт мероприятийӗсене уҫнӑ чухне янӑрать. 40 ытла йывӑҫ-тӗм правительство ҫурчӗ ҫывӑхӗнче вырӑн тупрӗҫ. Хальхинче тавралӑха илем кӗртекенсем, депутатсем, патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем, ветерансем тата ытти ҫынсем пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне йӗркелесе янӑранпа 25 ҫул ҫитнӗ халалласа йӗркеленӗ аллейӑра эпир те пулса куртӑмӑр. Депутатсен хӑйсен аллейи пур. Вӗренесемпе чӑрӑшсем хальлӗхе ҫамрӑк-ха, тепӗр темиҫе ҫултан вара ку лаптӑк палӑрмалла мар улшӑнӗ. Ҫак сӑваплӑ ӗҫе республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Ата чӗнчӗҫ, эпӗ вӗсемпе пӗрле тухрӑм, мӗншӗн тесессӗн кашни ҫул е ҫуркунне, е кӗркунне йывӑҫсем эпир лартатпӑр. Лартнӑ, малашне те Чӑваш Республикинчи ҫӗре, хула территорийӗсене, ял территорийӗсене, ял тӑрӑхӗсене пирӗн илемлетсе пымалла. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне йӗркеленӗренпе кӑҫал 25 ҫул ҫитет. Шупашкар хули 550 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Апла пулсан туслӑх аллейи хывма сӑлтавӗ питех те сумлӑ. Ҫакӑн пек закладка аллейи туни вӑл чӑнах та кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар хули вӑл ытти регионсемпе танлаштарсан чи таса, чи культурно, чи хитре хула тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек аллея вӑл татах хитрелетме пулӑшать ҫак пирӗн Шупашкар хулине. Тӗмӗсене пӗлсе лартни пӗлтерӗшлӗ. Чи кирли тымарсене амантмалла мар. Ҫакна та депутатсем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫулсем иртсен пӗчӗк хунавсем тӳпенелле кармашӗҫ. Кунта пуҫтарӑннисене вара ҫак кун пирки аса илтерсе тӑрӗҫ. Пӗрремӗш класран пуҫласа пӗтӗм ӗмӗр тӑршшӗпех ӗнтӗ йывӑҫсем лартатпӑр. Пӗччен кӑна мар ачи-пӑчисемпе. Вӑл кӑна мӗне пӗлтерет-ха ӗнтӗ? Ӑру татӑлса пыманнине, ӑрӑва куҫса пыракан йӑла аталанса пынине. Ҫак вӑл йывӑҫсем лартни кайран тепӗр хут килсе ҫакӑнта ачасемпе пӗрле, мӑнуксемпе пӗрле килсе паллӑ туни. Паллах, тӗмӗсене лартнипе ҫеҫ ҫырлахмӗҫ депутатсем. Вӗсене пӑхса тӑрса, кирлӗ пек тимлӗх уйӑрса, ешерекен хунавсене йышлатса тавралӑха илемлетсе тӑрӗҫ. Депутатсен ҫеҫ мар, Чӑваш Ен наци телекуравӗн те хӑйӗн аллейи пур халӗ. 2010-мӗш ҫулхи шӑрӑх ҫулла Атӑл леш енче пулнӑ пушарта пӗтнӗ лаптӑксем вырӑнӗнче вырнаҫнӑ вӑл. Пӗтӗм Раҫҫейри йывӑҫ лартмалли кун акцие пурӗ 350 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Вӑл шутра журналистсем, тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем, студентсемпе волонтерсем. Йӑлӑмри 6 гектар ҫӗр ҫинче вӗсем 40 пин хыр хунавӗ лартса хӑварчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Илемлӗ сӑмах калакансен СССР халӑх артисчӗ ячӗпе иртекен республикӑри конкурс ҫулсерен вӑй илсе пырать. Кӑҫал шучӗпе пиллӗкмӗш хут иртекен тупӑшӑвӑн пӗрремӗш тапхӑрне кӑрлач уйӑхӗнче 400 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен ҫӗрӗшӗ финала тухнӑ. Шӑпах вӗсем халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче малалла тупӑшрӗҫ. Ҫапла. Темле йывӑр суран та пӗчӗккӗн майӗпен пӗрӗнсе ҫӗвӗленет. Сӑпка, ачалӑх тата ытти те. Финала лекнисене тӳресем 5 ӳсӗмре тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗрисем сӑвӑ вулаҫҫӗ, теприсем чуна витермелле монолог калама пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Надежда Кириллова тӳре пулнӑ май пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем йышлансах пыраҫҫӗ тет. Вӑл ытларах конкурса Йӗпреҫ, Елчӗк, Патӑрьел, Вӑрнар районӗсенчен килнине калать. Паллӑ артист Йӗпреҫ районӗнчи Алексей Тарасова уйрӑмах палӑртса хӑварчӗ. Просто вӑл, ман шутпа, вӑл пӗлет пек туйӑнать, мӗнле вуламаллине те. Те вӑл пӗлмест те пуль, анчах та вӑл мӗнле каламалла пӗлет, текстпа мӗнле сцена ҫинче каласа кӑтартмаллине. Ҫав картинӑна эпир куратпӑр, вӑл каласа кӑтартнӑ тӑрӑх эпир картина куратпӑр та ман куҫҫуль те тухать сӑмахран. Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл шкулӗнче вӗрентекен Юрий Кириллов та хӑйне сцена ҫинче тытма пӗлет. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ҫулсерен малти вырӑна тухать. Пӗр сӑвва та вӗренме пултараймастӑп, если вӑл ман ӑш-чикрен, ман туйӑмран хамӑн пурнӑҫ шайӗнчи ыйтусене тивӗҫлӗн ответлемест пулсассӑн. Вара ҫавна шута илсе хӑш сӑвӑ мана хам ҫырнӑ пек туйӑнать. Эп ҫав сӑвӑсене вӗренетӗп. Юрий Алексеевич хальхинче Канаш тӑрӑхӗ ҫинчен хайланӑ сӑвӑпа паллаштарчӗ. Пул хастар, хытӑ-тӑмлӑ ентешӗм, Канашран эпир те, чӑвашран, халь пире пӗлсе тӑрать тӗнче те, хамӑр пултаруллӑ пулнӑран. Пӗр харӑссӑн улӑп пек утар, хастарлӑн чӑваш ачисем, ялан харсӑр Ҫеҫпӗл пек пулар, ан юлӑр кун-ҫул утинчен. Вӑрнар районӗнчи Хӑмӑшри культура ҫуртне ҫӳрекен Анна Куракова 5-мӗш класра вӗренет пулин те ҫакна ӑнланать. Юрий Кириллов пекех шухӑшлать. Пӗлтӗр хӗрача ку конкурса пуҫласа хутшӑнса «Шӑнапа нӑрӑ» юптару вуласа пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Кӑҫал вӑл хӑйӗнпе пулса иртнӗ пулӑмпа ҫыхӑннӑ «Сӗт шӑлӗ» калава «Тӑван Атӑл» журналта тупса проза номинацире палӑрчӗ. Эпӗ ӑна икӗ талӑк хушшинче вӗреннӗ. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ, мӗншӗн тесен вӑл ман пекех ситуаци пулчӗ. Ӑна вӗренме ҫӑмӑлччӗ ман валли. Эпӗ хам 5-мӗш класра та вӑрӑмраххисене те вӗренсе курнӑ. Патӑрьел районӗнчи Ҫӗньял шкулӗнче 4-мӗш класра вӗренекен Анастасия Карлинова вара кунта пӗрремӗш хут. Вӑл ыттисем мӗнле вуланине хавхаланса пӑхнине палӑртать. Сӑвӑсене малашне вӗсем пекех ӗнентерӳллӗ калама ӗмӗтленет. Хальхинче чиперкке конкурса Василий Давыдов-Анатрин «Чӑваш йӑмри» сӑввипе ҫитнӗ. Вӑл ларать сип-симӗс тумлӑн ҫавра кӳлӗ хӗрринче. Умӗнче ун хумлӑн-хумлӑн шыв вылять кун ҫутинче. Мана ҫак сӑвва манӑн учительница Валентина Александровна суйласа пачӗ. Эпӗ ӑна вуласа илсен мана вӑл питӗ хытӑ килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӑна вӗренме пуҫларӑм. Ачасем конкурсра палӑрччӑр тесе аслисем нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем конкурс вӗҫленичченех вӗсене хавхалантарса тӑчӗҫ. Елчӗк районӗнчи Шӑмалакри шкулта вӗрентекен Ольга Егорова Карина Щуковӑпа Анна Егоровна илсе килнӗ. Карина, эп шутлатӑп, пӗрремӗш вырӑн мар-ши тесе шутласа тӑратӑп-ха ӗнтӗ, кӗтетӗп. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑл питӗ чаплӑ каларӗ. Аня та лайӑх каларӗ, анчах та вӑл кӑшт чӑпӑртак именчӗ. Паллах ӗнтӗ, ачасем сцена ҫине тухсассӑн вӗсен 100%-ран 50%-чӗ тӑрса юлать тесе каламалла пуль ӗнтӗ. Пӗчӗк ачасен те хумханасси ытларах. 4 ҫултан пуҫласа 77 ҫулти таран паян сцена ҫине тухрӗ. Вӗсем пурте дипломлӑ тата сертификатлӑ пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Ҫулран ҫул пурнӑҫӑн ытларах енӗ цифра форматне кӗрсе пырать. Аслӑ ӑру ҫӗнӗ технологисене тӑтӑшах вӗренсе пыма тӑрӑшать. Раҫҫейри пенсионерсен пӗрлешӗвӗ йӗркелекен компьютер пӗлӗвне тӗрӗслекен ӑмӑрту кӑҫалхипе Шупашкарта 9-мӗш хут иртрӗ. Хутшӑнакансем республикӑн кашни районӗнчен икшерӗн ҫитрӗҫ. Ӑмӑртӑва киличчен кашниех районти суйлав витӗр тухса конкурса йӗркелекенсене презентаци туса ярса памалла пулнӑ. Ҫакӑн евӗр ӗҫе пӗрремӗш хут пурнӑҫлакансене, паллах, ҫӑмӑл пулман. Тӗслӗхрен, Геннадий Краснов компьютер пӗлӗвне илме ятарласа вӗренӳ курсне ҫӳренӗ. Анчах унӑн та киле панӑ ӗҫе пурнӑҫлама темиҫе кун иртсе кайнӑ. Пӑртак анлӑрах, что ли, тарӑнрах ӑнлантарса памалла пире пенсионерсене. Мӗншӗн тесен эпир питӗ ҫамрӑках мар, пире пӑртак йывӑртарах вӗсенчен. Ҫавӑнпа пире как бы вырӑсла каласан подробный инструкци кирлӗ пире. Чемпионата хутшӑнакансем икӗ лапамра ӑмӑртрӗҫ. Пӗринче тин вӗренме пуҫланисем, тепринче пӗлекенсем. Вӗсен хумхануллӑ кӑмӑлне йӑпатма кунта пысӑках мар концерт лартса пачӗҫ. Килекеннисем пурте хавас. Пӗтӗм уҫӑ кӑмӑлпа, ырӑ кӑмӑлпа хавассӑн килеҫҫӗ, ҫак чемпионата хутшӑнаҫҫӗ. Ну, хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологипе компьютерсӑр мӗнле пурӑнан халь? Даже квартира укҫи те, пенси илме те, таваршӑн тӳлемешкӗн те пур ҫӗре те компьютерпа усӑ курма пулать. Республика тапхӑрӗнче мала тухнисем ҫӗртме уйӑхӗнче Раҫҫей шайӗнче тупӑшӗҫ. Ӑмӑртакансем Киров хулине 75 регионтан пуҫтарӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Шупашкарта мас-рестлинг енӗпе ҫӗршыв чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗ. Мас-рестлинг Раҫҫейре ҫӗнӗ спорт тӗсӗ шутланать. Саха Якути Республикинче аталанма пуҫланӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унпа нумаях пулмасть кӑсӑкланма тытӑнчӗҫ. Унта хутшӑнакансемпе пӗрремӗш хут Олимпийский стадионта ирттернӗ Пӗтӗм Раҫҫейри фестивальте паллашнӑччӗ. Ун чухне Якутирен килнӗ патвар та вӑйлӑ каччӑсем пысӑках мар ятарлӑ лаптӑкра юман патака икӗ алӑпа турттарассипе хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартнӑччӗ. Чӑваш Енри мас-рестлинг федерацийӗ вара республикӑра 3 ҫул каялла йӗркеленчӗ. Хальхинче ӑмӑртӑва ҫӗршыври 22 регионти 120 атлет хутшӑнчӗ. Чӑваш Ен чысне 29 спортсмен хӳтӗлерӗ. Кӑтартусем тӑрӑх пирӗн ушкӑн пӗр кӗмӗл тата 4 бронза медале тивӗҫрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енре спорта аталантарассине пысӑк тимлӗх уйӑрнине палӑртрӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Мас-рестлинг спорчӗн федерацийӗн президенчӗ Михаил Гуляев Чӑваш Ен ертӳлӗхне хӑнасене хапӑлласа йышӑннӑшӑн тата мас-рестлинг ӑмӑртӑвне йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене наградӑсем парса хавхалантарчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.